Хакас тілінең сыхчатхан чалғыс газетабыс 90 чыл аразына тӧрт хати адын алыстырған. Хайдағ даа сидік тустар полза, ол хығырығҷыларнаң палғалызын тохтатпаан. Хакасияның чуртазын чон газета пастыра пілҷең. Ол кибір ам даа узаратылча. Неделяда ӱс хати сыхчатхан газетаны пӱӱн дее республиканың пасха-пасха пулуңнарында сағыпчалар. Хайди полып тӧреен аның тархынынаңар пасталар сағыс. Хабарҷы Анатолий Султреков, газетада кӧп чыллар тоғын салған журналист, книга сығарарында ӧткін араласхан. Олох чӧпнең сыххан. Улуғлар кӱніне, 1 октябрьға пістің ветераннарыбысты чығып пеер хығырғабыс, чоох-чаах мудыр поларға че. Ам Угдыжеков Анатолий Серафимович киліп алып, кабинеттерҷе пас чӧрчетпіс піс, чииттер кӧрчелер. Хайдағ кізі. Ну, ам мында иди ибдегілер чіли хайын чӧрче. Мин тіпчем, хайди полча? Анатолий Серафимович Угдыжеков. Таныбинчалар. Таныбинчалар, пілбинчелер. Хайди ис чох пілдіріп парыбысты. Ам сағынчам, амғы мында тоғынчатхан кізілер пілбинчелер дее, пасхалар хайди. 90 чыл чоннаң хада кинде дее устағҷылардаңар пазылған, андағыларның саны 14. Газетада 30, 40, 20, 30 паза 10, 20 чыллар істен салған тоғынҷылар аттары. Книганың презентациязына Хакасиядағы журналистер пірігізінің устағ-пастаа, газетада кӧп чыллар тоғын салған ветераннар чыылысханнар. Республикада сыхчатхан газеталар аразында «Хабар» ла мындағ алынҷа книга сығарды. Ол пастағы халығ. Тархынны кізі итче, чон итче. А ол тархынны ідӧк чон пасча, кізі пасча. Аннаңар ол сағысты тут, піс газетаның 90 чылына андағ книга сығар саларға пӱӱн турғысхабыс. Пӱӱн таныхтирға кирекпіс, ол тоғыс иділ парған, книга сых парды. Наа сығарылған кинде тархын сурығларынаң айғасчатхан улусха туза полар. Аны студенттер, ӱгренҷілер холда тударлар. 500 экземплярлығ сыххан кинде библиотекаларҷа, школаларҷа тарадылар. Чуртас пір орында турбинча. Соондағы чылларда «Хабар» газетаның чуртазы артса, пасха книга даа сығар. Че ол полар пасха тархын.